Þetta er náttúrulega búið að breiðast allt samfélagið. Já, alveg ótrúlega hratt. Og svo fáránlega smitandi, það er aldrei séð hann aðeins. Og lúmst, þetta er bara komið út allt. Það er margir sem eiga aldrei almennilegt að ná sér af þessu. Þetta er alveg hrikalegt, en sem betur fer það að ég svo loksins búin að einangra frumsmitið. Nú? Patient zero. Ok, það er flott, þá kannski koma þetta fyrir endan af þessu. Frumsmitið. Hvað er langt í matinn? Hvað er langt í matinn? Já. Það, ég myndi að segja svona 1,5 metri. Ég var að pælja hoppa í sturtu. Hoppa í sturtu? Nei, veistu, ég myndi ekki að gera það. Þú getur bara runnið til á sturtubotnum og meitt þig. Æ, elskan mín, þú ert ekkert fyndin. Herra, veitir hvað ég var að heyra? Karl Bretaprins, hann er komið með COVID. Það fékk þá kórónuna eftir allt saman. Ég sé ekkert. Hvað meinarðu? Hvað kom fyrir? Ég veit það ekki, ég sé ekkert. Ómáttugur. Hún hefur ranghvolt í þessir augunum alltaf langt. Ég sagði það við því, þú ert ekkert fyndin. Daglega missa tugir íslenskra ungmenna sjónina við að ranghvolfa augunum of langt, sökum gífurlegrar aukningar á pappabröndurum. Á þessum fordæmalausu tímum þegar fjölskyldur eyða heilu vikunum saman, þarf unga kynslóðin að hlusta á pappahúmor. Önnur einkenni pappaóþols eru aularhrollur og ógleði eins og þegar maður gubbar upp í sig þegar pappi segir eitthvað sniðugt Black Lives Matter. Já, nú er það svart. Pappalandsins, nennið þið bara please, ekki. Já, og þá opnum við fyrir spurningar, en við viljum þá vekja líka athygli á því að það sem ekkert nýtt hefur gerst síðustu daga, þá höfum við engin ný svör handi ykkur. Já, Björn Ingi hjá Viljanum, þið hafið rætt aðra bylgju, er von og annari bylgju? Sko, það er eins og ég sagði við í gær og í fyrradag. Og ég hitti í fyrradag líka. Þá ferði náttúrulega alveg eftir því hvað þú átt við með annari bylgju. Steinn Ingi, Fréttablaðinu, sjáum við fram á að samkomubanni... Að samkomubanninu verði létt á næstunni. Nú eins og við sögðum hérna, fyrir nákvæmlega 20 mínútur síðan, þá verðum við bara að bíða og sjá. Hekla Ólafsdóttir frá Morgunblaðinu, getið þið sagt okkur... Sko, ef þetta er spurning um sundlaugar, eða ferðabann, eða smitleiðir, eða eitthvað annað sem við erum búin að mata ofan í ykkur endalaust síðustu viku, mánuði og guð má vita hvað lengi, þá hoppa ég út gluggann. Nennirðu please að spyrja okkur að einhverju sem við höfum ekki svarað 1000 sinnum áður. Finnst ykkur þetta flott í jakki? Já, reyndar, ég er að fílan. Já, ég get ekki undir það. Það var smeklu og jakki. Halldór Margeirsson, Rúf, hver er tilgangur lífsins? Já, ég skal taka þessa. Og tilgangur lífsins er ekki lífinu sjálfu. Heldur er það okkar hlutverk að gefa lífinu tilgang. Björn Ingi hjá Viljanum, hvað er ást? Ah, í alvöru. Er allt í góðu? Nei, ég er að frjósa. Akkur keyrir ekki bara í vinnuna? Vegna þess, Rúrik, að ég vil ekki hafa það á samvinskunni að menga jörðina meira en mögulegt er. Sorry, maður. Ég fyrir ekki. Ég er búin að vera að díla við svo mikinn lofslagskvíða núna undanfæri að ég... Það er einhvern veginn sama bara hvað ég geri, hann ágerist bara. Svo einhvern veginn kem COVID líka og mér bara eins og bara allt sé að fara bara til fjönda svo. En þú veist að COVID er að draga úr mengun. Ha? Já, maður, það er ekki eins og við sem að fljúga. Eitt flugsæti til Evrópu, það menga meira en bíll í heilt ár, sko. Ég meina, við erum alveg góðir, sko. Ég meina. Það er ekki eins og við sé að fljúga. Slaka á. Ein flugferð menga meira en bíll í heilt ár!
Komið þið sæl og verið velkomin í Ísland í dag. Í dag leit fyrsta Kára Stefánssonar húðflugur í dagsins ljós, en það er engin annar en athafnakona Nanna Birgi sem að bera þetta fallega flúr. Skulum við kíkja á hana. Heyrðu Nanna, þetta er ekki Kára Stefánsson, þetta er þríeykið Víðir, Alma og Þorólfur. Já, Kári er hérna hinum megin. Algjörlega brilliant og svo ertu með fullt af fleiri húðflugum. Já, já, já. Hérna er Aron Einar og Víkingaklappi. Vá. Já, og Áttan. Þetta er ofalega. Já, fekk þetta á HM í hitti þeirra. Brilliant. En hvað er þetta? Er þetta Svala Björg? Ó, já, ég dýrkaði lagið Papers. Frábært lag. Æðislegt. Hvað, þetta er Friki Dór? Þetta er Friki Dór? Já, sko, ef við höfum sent síðasta skiptið í Júrú, það hafði við unnið. Þessi, ég er sammálaðið. Þú er greinilega mikil, svona, allavega Júróvisum kona. Já, ég Brilliant, þetta er Daði Freyr og Gagna Magnum. Já, ég með það á rassinum. Já, ég þarf ekki að, nei, ég þarf ekki að sjá það. Nei, já, frábært. Þú ert bara eiginlega með alla Íslands söguna á líkamann. Ég er bara svo mikið stemmingsmanneskja. Svo það er bara brilliant. Já, hemmi minn. Nei, hæ, kom til að sjá því, vart, kom til bæinn. Já, það er fett, já. Já, það ekki. Nýja kærastein. Velkomin. Sæl, Björn Ingi á Viljanum. Ég er með eina spurningu. Nú er þetta hús reist ára 1967. Innréttingin í húsinu er ekki upphaflega en það var gert upp af fyrir eigendum 85. Og þá kom í ljós að pípurnar voru mjög illa farnar og var framkvæmdin viða meira en gert var ráð fyrir upphafi. Þið hins vegar, þið gerðuð húsið upp aftur þegar þið keftuð, þið færuð eldhúsið og þið dróðuð inn nýtt rafmagn í allt húsið. Upphaflega átti ekki að færa gestasalernið. En eftir mikla vangaveltur þá fannst ykkur það liggja augum uppi að gestasalernið ætti einmitt að vera í forstofinu í stað unglingaherbergis. Að þessu má ætla að gestasalernið sem ég þarf að nota er einmitt hérna, ekki satt? Jú. Já. Takk fyrir. Hann vill bara allir viti hvað hann vel upplýstur. Snúli. Ég skil. Já, takk. Nei, ég skil. Já, takk fyrir að hringja. Sem leiðis. Bless. Ísa minn. Ísar. Hvað? Hún var að hringja, hún sér að Þórunn var ég. Og það verður engin ferming. Út á COVID. Það verða engar fermingar. Engin veisla? En ég hef búin að hlakka svo mikið til. Ekki bara alltaf gjafirnar. Heldur að hitta alltaf. Ég er ekki búin að þetta ömmu og afa síðan jólin. Og hinn af ömmu og... En ertu viss? Ég er ekki bara að bjóða nokkrum. Því miður. Reglur eru reglur. Ég skil. Og hvað með alltaf matinn? Við sem ætlum að elda fullt á sniðu dótur Jamie Ólaugbókinni. Ég sem ætlum að flytja ljóð og allt. En hafði ekki ágjörum mér. Ég hefði ekki þetta vonu mikið. En við erum náttúrulega öll að framkoma þær fornir sem aðstæðanar kalla á. Enda er þetta fordæmlausir tímar sem við getum ekki hunsa. Ástin mín. Mútt verið lengur í æfnir. Góðan daginn, hvað erum með í dag? Herru, þetta er bara garðurgangur. Það er búin að setja duglegur í kófinu. Já, og svo smá gler. Þetta er rampi þrjú. Já. Góðan daginn, hvað erum við í dag? Já, maður er náttúrulega að vera dóldið duglegur, sko, þannig að þetta er bara... Hvað er sitt í glerið? Þetta er bara gámur tvö. Takk. Góðan daginn, hvað erum við í dag? Ég er með hérna gámarflutningaskip sem ég er að losna við. Það er ekki bara málmar. Jú. Þetta sé í grófmálminn hérna. Þetta er við í grófmálminn hérna í þristin, held ég. Heyr mínar bænir og þrá. Syngið þið fuglar, ykkar fegursta ljóðara. Rúna? Já. Rúna, já, heyrðu þið, það eru komri hérna söngvar hérna port og ætla að syngja fyrir okkur. Já, ætlaðu að syngja fyrir okkur, já. Já, ekki heyri þeim. Einmitt, eða ekki bara fara út og hlusta á þau? Nei, ég er að horfa ekki Gísla Marsteinn. Sko, þau standa hérna út í kuldanum, ha? Og þau ætla svona að létta okkur lundina á þessum erfiðu tímum. Hvað ef mig bara langa til að horfa á sjónvarpið? Veistu það? Það væri eiginlega rosalega vandræðalegt ef við færum ekki út og hlusta á þau. Ég bað þetta fólk ekkert að koma hingað og ég nenni ekki að sita í kulda og trekkja einhvers staðar úti
og hlusta á einhverja tólin sem ég bara fíla alls ekkert og láttu mig bara í friði. Takk fyrir, við erum hér fyrir ykkur. Stay safe! Check þetta lið, allir hrættið við vírus. Dóru er ekki út án þess að baða sig í spýrum. Fuck that shit, fuck that spit, yo. Fuck you, ég geri bara mitt shit, yo. Flensan á ekki sinns í mitt, jam, yo. Því ég held í mér andanum þegar einhver labbar fram hjá. Held í mér andanum þegar einhver labbar fram hjá. Held í mér andanum þegar einhver labbar fram hjá. Hey COVID, reynd að gera lífið erfitt. You know it, búin að finna fullkomið kerfi. Fela sig frá kórónagrílu, glætan, setja sig andlit skílu, spætan, rúnan hefur ekki náð mér. En þá, því ég held í mér andanum þegar einhver labbar fram hjá. Held í mér andanum þegar einhver labbar fram hjá. Held í mér andanum þegar einhver labbar fram hjá. Þarf ekki grímur, þarf ekki spritt, piss, öndunar færin eru. Business, ég vil ekki fela fysi til að vesli húðinni. Ég held í mig andanum það til ég búin í. Má bjóða poka? Já, takk. Kófin? Bara fáviti. Sá fjórði dag. Í þessari fjórðu, nei, þriðju bylgju COVID-19 höfum við ákveðið að grípa til þeirra markvissu, einföldu og áhrifaríku aðgerða sem taldar voru upp núna rétt í þessu. En til að draga úr öllum vafa, þá viljum við rétt hnykkja á nokkrum aðalatrið. Í verslunum mega vera 100 manns, ef þær eru 1000 fermetrar. Þá eru 10 fermetrar á haus. Nema ef 7 fermetrar bætast við viðbót, þá er gert ráð fyrir 3,2 gestum. Nema auðvitað ef gólfið er dúkalagt, þá er gert ráð fyrir 3,7 gestum á hverja 8 fermetra sem bætast við til viðbótar. Nú, ef það er norðaná, þá þarf fólk að tala saman snúandi í suður utan dyra og þá er best að vera bara hlið við hlið og ekki of hátt. Nema, auðvitað, þú þarft að segja frá lengdamáli, þá máttu hvísla en þá er mælst til að þú gerir það í vinstra eyra viðkomandi. Það þarf að viðhafa einsmetra regluna og auðvitað bera grímu ef ómögulegt reynist að tryggja hana. En nema auðvitað þú ert prinsess út í skógi og 7 dvergar bjóðast til að hýsa þig. Þá eru gerðar undantekningar vegna þess að dvergarnir eru auðvitað svo ólíklegir til að smita vegna þess að þeir eru svo lágvaxtir. Þeir eru líklegir til að hnerra bara í kjólinn þinn og það er allt í lagi vegna þess að þú getur bara þvegið hann. Við mælumst til þess að þið farið eftir þessum fyrirmælum. Nema auðvitað ef eitthvað þessu fyrir taugarnar á okkur. Þá erum að gera sækja bara myndan þó. Nú, reglurnar eru einfaldar. Við þurfum bara að fara eftir þeim. Við erum öll almannavarnir. Takk ykkur fyrir. Þetta er bara eins og á Ítalíu. Hver þarf að fara til útlanda, segi ég bara. Skál. Skál. Hvað er með þetta áreila? Hvað er að gerast þarna? Nú koma flúði! Og flúði! Fatta! Það er það röndurinn! Og beðum burt fórtrús! Og ferðumst innan hús! Góða ferð! Góða ferð! Góða ferð! Og að syngja með! Og þú líka! Og ferðum fórtrús! Nei, Birna mín, þetta mætt! Gaman að sjá þig! Æ, heyrðu, viss bú bú! Ekki það óttast þesska mín, ég fór í mælingu. Ég er með mótefni, takk fyrir. Hæ, Bergur minn, heyrðu alveg rétt meðan ég mal, leið mér að sjá. Verðu til þess? Ég sko bara... Já, nei, þú þarft enga grímu. Ég er með mótefni. Tjekka þá sem link frá mér, elskan. Já, við höldum þess að það bara opnum með ársatíðina. Já, já, algjörlega, getum alveg skipulagt fullt þótt að tímasetningin sé á reyð. Bara svo mikið synd, finnst mér. Ég finnst það í rauninni algjör synd að bíða svona. Þið vitið. Vali. Allt í lagi, ég er með mótefneskan.
Hér er hún Vallý. Vallý, þetta er nýji tölvumaðurinn okkar. Hann Egill. Já, sæll Egill. Velkomin til starfa. Hér er engin handabönd. Jú, þeir eru nú aldeilis óhætt að heilsa mér því að ég er með mótefni. En ánægjulega. Ég líka. Velkomin. Takk. Það er þá ákveð. Ársatíðin verður bara ársum. Var þetta ekki að tjóka? Þau eru náttúrulega með mótefni. Ég var með hattinn á öllum. Já, algjörlega. Á geti komið. Þetta er geggja flott. Já, sko, við náum örugglega ekki stuðlegili. En mögulega Rauðarsandi. Já, það var næs. Okay. Rauðarsandur er algjörst möst. Já. Harpa og Jón eru stuðlegili. Já, ok. Þeir eru líka búin að fara í sjóbuðan á Húsavík. Sjóbuðin? Nýju sjóbuðan á Húsavík. Sko, Sara, ég myndi helst vilja að komast heim í kvöldmál. Já, þú ert ekkert einn það, sko. Það finnst bara rosalegt álag að ferðast svona innanlands. Já. Það er bara allir allstaðar. Ertu ekki að djóka? Hva? Þau eru á leiðinni á Rauðarsand. Þáttu töskuna! Komdu! Ég hef alltaf verið rosalega manglökur. En ég pæli ekkert í augum eða augnlit eða hárgreiðslu eða nefin á fólki eitthvað svona. Ég þekki fólk á munnsvipnum. Og ég horfi bara á munnvikinn og hvernig er bitið og hvernig eru tennurnar og svona. Þannig þekki ég fólk. En eftir að allir fóru að vera með þessar grímur, þá bara þekki ég ekki neitt, sko. Já, eins og ég segja, sko. Ef þið langar í þetta borð, þá bara auðvitað kaupum við þetta borð. Ekki spurning. Ástin mín, ég er hérna. Já, ég var líka bara þess að grínast því að... Hvernig hefur það í dag, mamma mín? Ég er ekki mamma þín. Kalli frændi? Jæja, skar mín, við verðum að drífa okkur. Mamma er með fríkadellur. Pabbi! Ég er hérna, sko. Ó, já, auðvitað. Heyrðu, hún með fríkadellur? Já. Já. Þetta hefur verið ansi erfitt ár. Þannig að... Okkur langaði til að gera sérstaka þáttaröð. Ekki lögin í Eurovision eða tónlistamennina heldur það sem allir hafa mestan áhuga á. Okkur kynna það? Já, það hefur lengi verið minn draumur, okkar draumur sem höfum komið að því að kynna lögin í Eurovision að fá okkar pláss og okkar athygli. Ég bý í Vesturbænum. Já, lögin hafa svolítið bara verið að þvælast fyrir okkur. Ég meina, er ekki allir komnir með leið á sem tónlistamönnum endalaust? Jó! Hvað ertu að horfa á? Einhverja algjöra djöflasýru.
Þetta var allt tilbúningur. Sannleikurinn sá að það var aldrei til neitt skjal, en það fannst það ekki. Skjalið var bara eitthvað sem að Helgi Seljan skáldaði upp. Já, nei, nei, stoppa hér. Nú? Já, hörðu. Mér finnst þetta hálf svona máttlaust. Máttlaust, já, ok. Já, og hvað með að segja að Helgi hafi, já, breytt skjalinu, bara falsaða reynlega? Það er meira krassandi. Já, ok, sleppa þessu þá með að skjalið hafi ekki verið til. Nei, ekki sleppa því, það er gott. Nei, halda því. Já, halda því. Og verður það, hvernig? Já, var ekki vera að ofhugsa þetta, þetta eru ofsóknir, alls og ofsóknir. Og við höldum áfram. Kamerun rúlar. Samherji taka 14. Já, það var aldrei neitt skjal og Helgi Seljan tók þetta skjal, hún fannst ekki. Hún var ekki til, breytti. Já, bara alveg hreint briljant. Þetta stendur. Þetta var svona draumur hjá mér, eins og mörgum, að verða búktalari og geta lifað af því. Ég ólst upp með Baldri og Konna og reyndi að herma eftir þeim. En svo hérna, já, ég gerði mitt eigið atriði. Keypti mér mína eigin búktalaradúku, hann Sibba. Við Sibbunum búin að skemmta í mörg ár, áratugi eiginlega. En já, það er ekkert leyndamál að þetta hefur gengið illa. Ætla að forsetin sig hérna? Ha? Frosksetin? Ha? Hvað sagði þú, Sibbi? Frosksetin? Hvað þýði það? Oft gott svona ef ég er á stóru sviði, við mikill í fjallað frá fólki, það er betra. En ef ég er í nálægð þá byrjar fólk svona, þú hreyfir varirnar, akkur hreyfir varirnar, átt ekki að gera það. Veistu hvað það er marga búktalaradúkkur til að skipta ljósefni? Hreyfir varir. Nei. Ég sé það. Enga. Og hérna, ég hef æft það en það er erfitt. En svo kom COVID og það var bara mikil blessun fyrir mig og okkur. Það, nú skemmtum við bara út allt. Það er ekkert vond lykt af mér. Nei, hættu nú alveg. Já, og hér í kvöld eru þeir komnir Stebbi og Sibbi. Búktalaratrið sem svoleiðis hefur slegið í gegn í COVID-inu. Hvílíkir listamenn. Velkomnir. Já, takk. Það er gaman að fá að vera hérna í kvöld. Já, mikið enn... Haltu kæfti, Gísli Martin! Nei, hættu nú alveg. Já. Á, þú er nú meiri kallinn. Settis á Instagrammið eitthvað krummaskuð og ég drifi sind fór og hitti vinkonurnar og já við tókum af því mynd í fyrsta skipti rann upp fyrir mér hvað sem er svo haltu kjaft yfir vinkonu ferðum á Exarfirði austanverðum það var óvart alveg óvart í eigin bar með rétt að líta og ekki tala krakkaskít Já,
komið í sæl og verið velkomin í heimsókn. Í kvöld erum við stödd á sveitabæ, í sveit, með grasi og alls konar. Og ætlum hitta þarna hjón sem hafa tekið upp afar sérstakan lífstíl. Komið með. Já, þetta var svona skyndihugmynd hjá okkur. Við höfum náttúrulega bæði verið mikið í hönnun og myndlist. Ég var með flum.is. Ég var með gallerí Hulu. Já, við vorum eiginlega búin að gera allt. Það var ekkert spennandi eftir að gera, þannig að við þráðum eiginlega bara svona einfaldari lífstíl. Þetta minn líkami. Og það þá sem þessi hugmynd kemur svona til okkar að taka upp nýjan lífstíl og gerast sauðfjárbændur. Og við seljum flúm og húlú og kaupum þennan sveitabæ og erum hér með nokkra kindur. Mér finnst þetta algjörlega frábært. Og eruð þið bara að njóta þess að vera með hennan lífstíl? Já, ég myndi segja það. Við sóttum listamannalaun fyrir þessu og fórum í Rauðakrossbúðina og fengum fötin þar. Já, öll húsgögnin þau eru úr góða hirðinum og sauðfjárbændur eru auðvitað ekki bót fyrir rassinu sér og það er mjög áhugavert fyrir okkur að svona nálgast þann lífstíl. Ja, þetta er mjög spennandi. Við hafum mjög gaman aðeins að prófa skrimta svona mjög áhugavert perspektíf. Þetta er brjálaðislega flott hjá okkur, ég verð bara að segja það og ég þakka ykkur kærlega fyrir að bjóða mér í kvöld og gangi ykkur vel. Takk fyrir. Mamma. Já. Hvað myndir sem var tekin af mér og Vigdísi Forseta á 17. júní 1986? Jú, tí, hvað myndir þú að tala með skal? Jú, þú veist alveg hvað myndir að tala með. Þetta er æðislega myndan mér. Ég með slegi hár í svona sparifötum. Tók ég myndina? Nei, ég tók hana. Nú, ég veit bara ekki hvað myndir þú að tala með skal mín. Æ, viltu hjálpa mér að leta? Ég verð að finna þetta í dag. Hún á sko ammali í dag. Það eru allir að posta mynda sig með henni núna. Allir. Frú Vigdís Finnbogadóttir á ammali í dag og hvað haldið að ég hafi rekist á? Ammalisbarnið með litlu mig. Þetta er Eimskip? Nei. Víst? Nei. Einhver annar? Engin? Þetta er sem sagt Hakakrossinn. Mm. Þá var þetta hérna. Já, ég sé að þeir eru öll með þetta á hreinu. Bara, þú? SS Pilsur. Nei. Pilsur, Upsilon. Nei. Þetta er flagg SS-sveitana. Endilega nótir þetta hjá. Já. Star Wars. Þá er þetta. Broskall. Nei, þetta er... Færiski fáninn með emoji. Nei, í alvöru hugsið aðeins. Það eru tóftir hérna, kúpa. Já, skull emoji. Mm. Skull emoji. Ok, við skulum geyma þetta aðeins og fara í skammstafanir. Þetta er skammstöfun samtakanna KKK. Kátir krakkar á kyrfugu. Þetta er bara voða næs. Líka miklu styttur frá bænum, myndir niður hélt. Mm. Já, þetta er næs. Dóminus hérna. En heldur þú að sé lægi með þessa stofu? Ég meik ekki að vera með einhverja hattarslega klippingu. Ég held þessi æðislega stofu. Mm. Lasa hjá okkur áhrifavaldi. Birgittulíf, eða sunnufilíf, eða líflíf. Segðu. Nei, heyrðu. Þetta eru eitthvað fólki sem hringdi hérna áðan alltaf að fá klippingu. Þóttist þér á Hveragerði? Nei, ég læt ekki plata mig svo auðveldlega. Eitthvað pakk úr Reykjavík, grálús af COVID. Fólk eins og þið eru ekki velkomin hingað. Drullið ykkur í burtu. Segðu þeim að ég sé í áhættuhópi. Hún er í áhættuhópi. Bara frá Akranes. Ekki leið. Fjúfúfúf. Já, góð kvöldi. Herðu, já, það var mikið. Herðu, hvernig er það? Á aldrei að þrífa vegginn hérna á Kallakotu? Ég er margoft búin að ringja út að þessu og fæ aldrei neitt svar. Við röðum okkar verkefnum í forgangsröð. Þessi veggur er varla... Já, þessi veggur, hann er bara alveg útbíjaður hérna, allur útkrotaður í alls konar óþverra og dónaskar. Það er smekksatriði, veggjalist er menning. Menning? Hérna, pappi þinn er begla, er það menning eða fokk, jólin, er þetta menning eða? Ungt fólk tjáir sig á alls konar... Tjáir sig? Sko, skal bara segja það, góða mín, að hér er nú bara hvorki meira menn en lundi að hafa mög við bónusvínið. Og hvað er þetta? Er þetta list? Það er nú svolítið fyndið. Fyndið? Guð er hommi, er þetta fyndið? Ha? Hvað er nýja stjórnarskráin?
drepum alla... Hvað sagður þarna síðast? Guður Hommi? Nei, og eftir því. Hvað er nýja stjórnarskráin? Við göngum í málið. Ó nei, varstu sett í sótkví? Máttu ekki hitta neitt í tvær vikur? Iss, það er ekki neitt. Hér er það sem þú getur gert hér til dægrastyttingar næstu 14 daga. Dagur 1. Lesa bókina sem þú ætlaðir alltaf að lesa. Dagur 2. Púsla púslið sem þú ætlaðir alltaf að púsla. Dagur 3. Baka súrdegsbrauð. Dagur 4. Horfa út í tómið og velta fyrir sér hvort þetta verða alltaf svona. Dagur 5. Finna Valla í Hvar er Valli? Dagur 6. Fullkomna Bloody Mary uppskriftina þína. Dagur 7. Horfa út í tómið og semja frið við dauðan. Dagur 8. Prófa nýja hluti í Bloody Mary. Hefurðu prófað að setja rækjur? Dagur 9. Prófa Bloody Mary án tómatsafa eða tabasco. Dagur 10. Finna Valla í bókum sem eru ekki Hvar er Valli. Dagur 11. Búa til kallmann í raunstærð úr súrdegi. Dagur 12. Eiga eldheitt ástasamband við súrdegismanninn. Dagur 13. Komast að því að súrdegismaðurinn hélt framhjáði með Valla í Hvar er Valli. Dagur 14. Stara á sjálfa sig í speglinum og samfæra sig að síðustu tvær vikur áttu sér ekki stað. Dagur 15. Fara út og fá sér aperól með stelpunum. Njóta lífsins. Muna samt að fara varlega. Nei, hæ! Hæ! Nei. Já. Það var rosa langt sem ég sé. Já, mjög langt. Það er líka bara mjög langt sem ég sé nokkra manneski. Já, ég líka. Geðið gaman að sjá því, ó, sagði þetta hátt. Ó, röddinn mín er svo fröðleg. Rödd. Æ, herri, ég var í sturt í morgun og var eitthvað svona skoðað með maður og það sá ég að við komum með svona sportrönd. Er þetta á persónlegar upplýsingar? Ég veit það ekki. Ég var einu sinni mjög félagsfær. Ég líka. Ég held ég sé að fá tauga á fólk. Ok, bye. Ó. Já, já. Er ykkur hana? Já, við bara pröfum þessa fjarkennslu. Ég vona að þið séu að hlusta. Skammtafræðin var til og mótaðist á fyrstu þremur áratugum þessarar aldar. Tilefni þess var svonefnd kreppa í eðlisfræði aldamótin 1900. Mér finnst eins og ég sé að tala við vekk. Er eitthvað þarna? Halló? Tilefnir sýndu að ljósbylgjur beigðu fyrir horn þó að bylgjulengd ljóssins væri vissulega lítil. En ekki jafn lítil og sjálfsmynd mín. Ég stari í tómið og tómið starir á móti. Er ég til? Jæja, strákar. Er það svona Evrópusambandið? Ég lofa ekki að ég hef ekki kynnt mér það málin. Ég þoli það ekki. Já, svo dómsmálaráðherrann, bara lítið stelpa. Hver borgar svo þessa borgarlín? Þetta er bara della, segi ég. Þetta er allt saman 5G að kenna. Nei, þetta eru þrjú orð. Þetta er Dagur, B, Eggert. Svoðalega eru þær eitthvað viðkvæmar að þarna erum alþingi. Það má ekkert segja lengur. Þessi konuklúb stjórna Bjarni. Þessi ekki öllu saman bara. Eigum við ekki bara öll að breyta okkur í konur? Já, ekki bara. Það var ekki, það var eftir því.
sem fjandi sláum ykkur. Hvað sendið þú? Erum sest í sófann því en æði. Ég sagði, hérna, þeir eru að bjarga helginni heima með Helga best. Ó, þetta er svo gott lag. Glóð er enn í öskunni. Öskunni. Ó, hann er svo flottur. Hann getur sungið allt. Það er svo opið niður, flottan svo afslappaður. Ó, hann er magnaður. Þið eruð allir sexy. Það senda það. Ríðum og reyðum og reyðum ríðum sem fjandinn. Sláum í gandinn, svo skemmti sér landinn. Þeir vita ég til. Ríðum og reyðum og reyðum ríðum sem fjandinn. Ríðum og ríðum og reykum með sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í kantinn, svo að skemmti sér landinn. Ríðum og reykum með sandinn, ríðum sem fjandinn, sláum í kantinn, þetta er stórkostleg reit. Glóður enn í öskunni, og flatbrösni líta. Einasta fokkinn er auðvitað skoð. Það er samt ótrúlegt hvað það eru mörg smitan. Nei, veistu, ég trillist, ég bara, þarf að faxa upp í raskati á fólki. Það er bara að virða persónlega sóttvarnir og virða sóttkví. Æ, fyrirgjöðu, ég bara alveg... Hefðu ekkert fyrirgjöðu neitt? Nei. Hefur þið prófað þeim? Nei, byrja þetta sinni í íslensku. Já, svolítið spennan. Vöð, herðu, vöð, Silja, þú ert með eitthvað? Ó, guður. Subba. Takk fyrir. Nei, hvað segir, er eitthvað frétt af mömmu? Hæ, nei, af hverju? Æ, ég búin að hafa eitthvað svo miklar ágjur af henni. Það kom hún löngu lesi bjóinn, sko. Æ, guðum gott að heyra. Á, hún held ekki um skrýti. Hafra. Ekki mjög smekk. Ekki. Nei, bara alls ekki. Hörðu, jæja. Jæja. Eldon í liðs. Já, nákvæmlega. Ekki eldar þetta sjálft. Nei, nei, segðu. Bara svo gott að sjá þig. Langa svo knúsið. Já, ætla ekki að gera. Ég ætla ekki að gera. Nei, gefur þetta ekki að gera. Þú ok, elskar. Ok, bless, elskar. Viltu loka? Já, bara kortir eftir. Þú hleypur út hitanum minn. Og meðan köldu pottarnir eru lokaðir, þá fer ég hingað. Þú veist það vel. Já, ok. Ó, þarf að skella svona lokinu. Nei, ertu ekki gera dálítið mikið úr þessu, kallið minn? Er þetta ekki bara einhver... Lurða í mannskapnum. Lurða! Megnið á áhöfninni er sárlasin. Ég held þetta sé þetta COVID. Það er einhverjar truflanir á hérna. Ég heyri ekki þér. Mér líst ekkert á þetta. Ég verð að fá að biðja leyfi til þess að fá að sigla aftur í land. Rosalega slæmt. Anskoti. Heyrðu. Mér líður ógeðslega illa. Það er allir fár veikir hérna. Getum við ekki bara snúið aftur í land? Rosalega lili samadina. Ég sé þig alveg, við erum enn í sama rými. Veistu það, ég er að brjálast yfir þessu. Það er ekkert samband hérna. Þetta hafa verið erfiðir dagar, síðustu dagar, en við ætluðum okkur auðvitað aldrei að stefna lífi neins í hættu. Þessna hefur þetta verið afar þungbært. En engu að síðu var lífi áhafnarinnar stefnt í hættu þegar þið hefðu allan tíma geta komist hjá því. Geturðu útskýrt það nánar? Hvað, ég heyri ekki... Það er einhverja truflanir í... Bilaðir... Halló... Þetta er finnir ég. Amma. Hvernig var lífið fyrir COVID? Tja, ég er ekki viss um ég muni það. Það eru svo margir mánuðir síðan. Hvernig heilsaðist fólk? Allir heilsuðust með því að fara í sleik. Hvað er það? Hann er svona. Oj, með tungunni? Allir heilsuðust með tungunni.
Ekki bara kærustupur. Ég man að ég heilsaði öllum með því að fara í sleik. Maður fór í strætó, fór í sleik við bílstjóran, maður fór út í búð og fór í sleik við afgreiðslumanninn. Maður var í sleik við alla allan daginn. Sannleikurinn er sá að fólk gerði það ekki. Það var bara amma þín sem fór í sleik við alla. Hún er bara biluð. Er þetta satt, amma? Ég get ekki neitað því. En ég fíla það. Halló, ertu þarna? Já. Sérðu mig? Já, þú dagis eitthvað út. Já, þú reyndar líka. Jæja, reynum þetta. Ertu búin að fá þetta sem ég sendi þér? Ég vil helst þá taka í mig. Hvað? Nei, það hljómaði bara eins og þá var að segja, sko, ég vil helst þá Nei, sorry, hérna, bara, sko, mér langar að skoða í þig. Ha? Mér langar að skoða þetta áður en að við förum all in. Hvernig leggst það í þig? Já. Hérna, á ég ekki bara rýta þér? Fyrirgefðu, dæsta aðeins út hérna, hvað sagðirðu? Á ég ekki bara rýtrafta þetta og senda þér? Ok, en fyrst og fremst þá þarf ég að fá sjúkur á þér á punktin. Hvað varstu að segja þannig lokin? Ég þarf að fá sjúkraskýsluna frá þér og alla punktana frá þeim daginn. Sko, mín vegna, það mátti alveg slappa pílinguna mína. Má ég hvað? Mátti alveg sleppa að písa saman kynninguna mína. Já, auðvitað. Hérna, viltu að ég fá fram í þig? Já, sko, ég er bara keyra, það er að nálgast ljósin og þá lítur konan út um gluggann og bara hrópar upp í þessu. Bara guð minn góður, ég er bara æpi, sko. Já, henni er náttúrulega brá rosalega og þá lít ég út og þá bara bæng, sko, beint af stöðrin. Einhver bregður, bara yfir hverju bregður. Já. Hvenær kom þetta? Þetta er bara skelfilegt. Veitu, er þetta ekki... Nei, þetta er bara tannstöngull. Tannstöngull? Þetta er sígaretta og logandi reykjarmökkur. Er enginn að hugsa börnin? Ha? Ástin mín. Ég held þessi rétt að þetta er ekki tannstöngull. Þetta er reykti Bubbi Mortens. Hann er ekkert ekki vonið sér. Borgarleikhúsið kynnir Nýju líf, saga snillings. Kennari, þetta er ekki rétt hjá þér. Kári Stefánsson, viltu róa þig niður? Hann vissi betur sem barn, hann vissi betur sem fullorðinn. Díofexi týnir kjarnarhísperi. Meðan mólikúlinn safnast upp í kútanín. Brjálaði vísindamaðurinn, vanþakkláti gagnasafnarinn. Hún skal heita Íslendingabók. Talsmaður skynsinn, erfðaefniskóngurinn. DNA. Bjargvættur heilbrigðiskerfisins, gallaskirtu trendsetterinn, ljúmennið og reyðikallinn. Ég er hættur að skima. Lokin og öllur landinu og leggir niður skólastan. Troðiði í ykkar tréhausa að takmaskun sé þarf. Í þessum stórsöngleik leggja leikarar, dansarar, tónlistamenn og fleiri góði gestir allt í sölurnar við leitina að káranum í okkur öllum. Hann er vendar í nótt, erða efni. Nýju líf, saga snillings. Sum sé, tveggja metra reglan heldur áfram, en við þurfum að standa saman í þessu. Tveir metrar á milli. Björn Ingi hjá Viljanum, má klessan? Nei, það má ekki klessan. Og ekki gefa fimmu heldur, ekki kýli og öxl, ekki faðmast eða heilsast með handabandi. En það eru til ýmsar aðra leiðir til þess að heilsa vinum og vandamönnum, sjáum við til. Tilbúin. Til dæmis veifið, sjómannakveðjan, loftkossarnir, loftkossar með stæla,
smábarna píkabú. Ég á ekki orð, veistu, ég á ekki orð. Já, sorry, mamma. Ekki sorry, mamma mig. Hvernig dettur þér í hug að gera svona? Fyrirgeðu, ég var ekki... Varst ekki að hugsa, þú æðir inn á hótelherbergi hjá atvinnumönnum í enska landsliðinu? Já, fyrirgeðu. Sem eru meðan ég mann í sótkví og fjölskyldumenn með börn. Ok, mamma, ég, hvernig áttu ég satt að vita að það er fjölskyld? Hvernig áttu þú að vita, þú djammaðir með þeim alla nóttina og auðvitað veistu það og þar fyrir auðvitað mástu líka að Instagrama. Það, hvernig dettur þér í hug að gera svona? Já. Án fyrst að taka mig með. Ha? Ha? Ég hef alltaf viljað sofa hjá enska landsliðinu. Mamma, þú ert gift. Pabba. Já, slaka þá. Við erum með okkar samkomulag. Er það ekki nokki? Samkomulag? Mamma þín má sofa hjá enska landsliðinu, jú. Hér er listin minn. Og lestu nú vel, þeir eru efstir á lista. En það verður aldrei. Þökk sé þér. Hvernig geturðu gert henni mamma þín þetta? Hvernig geturðu verið svona tillitslaus? Ég ætla rétt að vona að hafa tekið dick pic. Nei, ég tók ekki dick pic. Af hverju eru þið svona reið? Hvað er í gangi hérna? Við erum ekki reið, við erum bara vonsvikin. Það eina sem þú gast gert var að taka eitt dick pic og senda á mömmu þína. Sjáðu mömmu þína. Hvað mun fólk segja? Ég veit ekki. Sóttvarnalæknir gerir tillögu til mín, takmarka samkomur í fjórar vikur. Með takmörkun er þá átt við viðburði þar sem fleiri en 100 manns. Ekki virðist þörf á samkomubanni, segir Víði Reynisson, enda veiran á góður við niðurleið undanfarna daga. Lítið var á samkomu. Því miður virðist veiran vera á hraðri uppleið. Talsvert fleiri greindust í daginn í gær eða 47 einstaklingar að sögn Þórólfs Gunnarssonar sóttvarnalæknis. Einungis tvö smit greindust innanlands og engin á landamærunum. Þetta eru góðar fréttir. Við virðumst vera að ná tökum á þessu, segir Víðir Reynisson yfirlögum. Boðað verður til hertra aðgerða í fyrra máli þegar útbreiðsla kórónuveirunar er áfram í miklum vexti og allt of mörg smit sem greinast utan. Þetta eru vissulega góðar fréttir, segir Alma Möller, landlæknis. Nýgengi innanlandssmita heldur áfram að lækka og nánast engin smit hafa greinst utan sóttkvíar. Og þyngst vegur það að samkomutakmarkanir fara úr 20 manns niður í 10. Áfram gildir 2 metra regla, það er aukin á... Hér eru fleiri leiðir til að heilsast án snertingar. Nikkið. Svalanikkið. Creepynikkið. Óörugga, hæ, manstu ekki eftir mér, augnaráðið. Á ég að þekka þig, svipurinn. Ég er í símanum og tek ekki eftir þér, hundsið. Ég drep þig þegar þetta er búið, staran. Og djöfull ætla ég að banga þig þegar þetta er búið, staran. Þakku fyrir góðan fund. Það er sæl. Já, samkvæmt sko nýjustu tölum, þá mun næsta byrgja líta nokkurt megin svona. Gera þetta upp á nýtt. Hva? Nei, veistu, ég held ekki. Ég held þetta verði nokkurn veginn nákvæmlega sirka svona. Mér varst þetta bara gott skau. Já. Ekkert á rætið og ekki á fimmöralegt. Nákvæmlega. Svolítið mikið að kófið bröndurum. Já, kannski. Það er legt að gera þetta ekkert annað á sori. Og guð sér lofa að þetta ári er að enda. Já. Krakkar. Það er alveg að koma að þessu. Já. Það eru 15 sekúndur í þetta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, glöð!
Mamma ætlar það aldrei enn. Hvað er í gangi? Þetta ár var alger viðurstið en söguleg tilvist þess er því miður tryggð. Þó mér langi mest að gefa því smá frí er ég enn föst í því. Þetta fer að verða bú. Saman kyssum það bless, knúsum það smá, brosum í gegnum grímurnar, komum því út, kostum því burt, látum það síðan híma þar, hverjum það nú, klárum það frá, það verður engin eftir sjá, við leifum nýju ári að ég er til í það. Ég var í vor orðin pínu von góður en svo kom haust sem var algjör horbjóður. Já, sjó ég spritt brúsa þá eitthvað í mér deg og ég get kyssum það bless, knúsum það smá, eyðum því út af öllum skjá, komum því út, kostum því burt, í næsta spriti hefna gá, hverjum það nú, klárum það frá, það verður engin eftir sjá, við hleypum nýju ári að, ég er til í knúsum það smá, tökum svo af því ómagi, komum því út, köstum því burt, spurtum því on í klóaki, hverjum það nú, klárum það frá, það verður engin eftir sjá, við hleypum nýju ári að, hver er til í það? Já, ég hef að harnað í einhverjar 15 mínútur, taldi ekki nefnir 10 manns. Meira, sorry.